Nyob nyob sij hawm dhau los tom qab no, muaj ib hnub peb mus kawm ntawv ces hnub ntawd a cas lawv tsis tuaj qhia ntawv rau peb, lawv cia peb khub qhuab dawb tas ees xwb. Kuv thiaj li tawm los saib ntawv rau sab nraum zoov nraum no lawm. Ib me pliag ntawd kuv thiaj li tau ntsib ib tug txiv neej, nws txawm nce los rau saum peb xab saum no. Kuv kuj pom nws thiab tab sis nws nyob deb deb puag tod. Ua cas ib pliag nws kuj taug taug kev los txog tom kuv. Nws los txog ces nws txawm nug hais tias, peb kawm dab tsi xwb? Kuv thiaj hais rau nws hais tias peb kawm khawj ywj. Nws txawm nrog kuv tham tham nug kuv lub npe tag ces kuv kuj qhia kuv lub npe rau nws tag. Kuv txawm nug nws lub npe thiab ces nws kuj qhia nws lub npe rau kuv tag. Ib pliag kuv thiaj li hais rau nws hais tias, koj yog Hmoob los koj yog Suav? Nws thiaj hais rau kuv hais tias nws yog Suav. Kuv txawm hais rau nws tias, ua los kuv saib koj muaj ntsis zoo yam li Hmoob, kuv xav hais tias ntshe koj yog peb cov nav hiam kawm ntawv ntawm no no. Nws hais rau kuv hais tias tsis yog, kuv yog Suav xwb. Kuv nyuam qhuav tuaj rau hauv Nplog no li ob peb hlis no xwb. Kuv nyob ze rau tim Xam Ciaj tid. Nws txawm hais li no rau kuv, ces nws kuj hais rau kuv hais tias kom kuv sim ab ntawv rau nws mloog seb kuv kawm ntawv zoo li cas xwb. Kuv thiaj li ab ntawv rau nws mloog tag, nws kuj hais tias, koj lub suab nyeem ntawv tau zoo kawg, koj kuj nyeem tau meej kawg lawm. Nws txawm nug hais tias kuv nyob qhov twg. Kuv hais rau nws hais tias peb so nyob rau tom hauv Phav Xib Kees tom no. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, ib pliag peb lab ntawd kuv puas kav coj nws los ua si tom no thiab, vim hais tias nws nyuam qhuav tuaj txog hauv Nplog no xwb, nws tsis paub qhov chaw twg. Nws xav los ua si tom no ib pliag kuv puas kam. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, tau kawg mas, ib pliag peb lab ntawd es koj yuav pais ua si tod los pais los mas. Kuv thiaj li rov qab nkag mus hauv hoob lawm, nws nyob nraum no tos tos ib pliag peb lab ntawd ces kuv thiab kuv ib tug phooj ywg wb txawm los tom tsev no, ces nws kuj raws wb los tom tsev no thiab. Hnub ntawd nws los txog ces nws thiaj li los nrog wb noj su. Wb tau mus tom tab laj, nws thiaj li tau pais yuav ib tug qaib los rau peb noj su. Peb noj su tag ntawd ces wb rov qab mus kawm ntawv lawm, ho nws kuj rov qab mus tsev lawm. Thaum nws mus tsev nws kuj so so ntawv rau kuv thiab. Yus kuj xav hais tias yus kawm ntawv Suav thiab ces cia yus ua phooj ywg nrog Suav es yus thiaj li tau nug ntawv. Tej qhov twg a cas hais yus tsis nkag siab yus tsis paub los yus thiaj li tau nug. Vim hais tias peb kawm ntawv ntawm no ces kuj muaj coob coob leej coob tus uas lawv keej keej kawg thiab, vim hais tias lawv kuj mus kawm ntawv tom Suav los, ces lawv kuj paub txog tej niag kev tsheb los fais hais tias ua li cas ua li cas. Txawm lawv tsis paub ntau ntau los lawv yeej paub tshaj yus tus uas tsis tau mus no, ces lawv kuj laib laib thiab. Ces yus thiaj li xav hais tias ces yus ua phooj ywg nrog Suav es qhov twg yus tsis paub, yam twg yus tsis tau pom dua, a cas hais yus tsis nkag siab los yog tias yus ua phooj ywg nrog lawv ces yus mam li los nug lawv tom qab. Ces thaum no wb kuj sib sib sau ntawv mus mus los los. Tej hnub kuv kuj sau tias nws puas mus hauj lwm, nws kuj hais tias nws mus. Tej hnub ces nws kuj sau hais tias peb puas kawm ntawv, kuv kuj hais tias peb kawm ntawv. Wb tsuas sib sau ntawv li phooj ywg li ntawd xwb. Hnub vas xaum ntawd uas peb pham ntawv ntawd ces nws txawm sau ntawv rau kuv hais tias kuv puas mus dab tsi. Yog kuv tsis mus dab tsi no nws kuj tsis pais hauj lwm lawm thiab, nws tuaj ua si tim peb no ib pliag. Kuv txawm hais rau nws hais tias kuj tsis muaj dab tsi mus thiab, tab sis ib pliag kuv tus phooj ywg wb yuav mus ua zog nrog lawv de zaub. Nws txawm hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob mus es kuv nrog nws ua si xwb. Yog hais tias kuv tsis muaj nyiaj siv los nws mam muab me ntsis nyiaj rau kuv siv. Kuv hais rau nws hais tias ua tsaug, tab sis kuv twb hais rau kuv cov phooj ywg hais tias kuv yuav mus lawm ces ntshe kuv yuav mus. Nws hais tias kom kuv tsis txhob mus no, tab sis kuv kuj teem tau kuv tus phooj ywg lawm thiab ces wb hais tias wb yuav mus no. Tab sis wb nyob nyob ib pliag no ua cas wb ho tsis mus lawm thiab. Ces nws rov qab sau ntawv rau kuv hais tias kuv puas tau mus, yog kuv mus no kom kuv xa phem thij rau nws saib seb kuv mus ua zog qhov twg. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias yuav mus no tab sis kuv tus phooj ywg nws ho muaj hauj lwm ces wb ho tsis mus lawm ces tam sim no kuv twb tsis pais lawm os. Nws thiaj li hais tias yog li ntawd kuv laj laj nyob kuv tuaj ua si tim koj ko ib pliag na. Kuv thiaj li hais tias tau kawg mas. Hnub ntawd nws thiaj li tuaj tim kuv no thiab. Thaum nws tuaj txog nws kuj yuav muab nyiaj rau kuv, tab sis kuv hais rau nws hais tias kuv tsis yuav, kuv tseem muaj thiab, kav liam kuv tsis yuav. Ces nws kuj tsis muab lawm. Lub sij hawm dhau los zuj zus, nws kuj sau sau ntawv rau kuv, Thaum twg kuv khoom ces kuv kuj sau ntawv rau nws. Yam twg kuv tsis paub los kuv kuj nug nws thiab nws kuj qhia qhia kuv thiab. Yog li ntawd yus thiaj li xav hais tias yus kawm luag phas xam xwb ces cia yus muaj ib tug phooj ywg Suav thiab es yam twg yus tsis paub los lawv thiaj li qhia tau rau yus. Muaj ib zaug nws txawm, kuv mus kawm ntawv lawm thiab ces nws txawm sau ntawv rau kuv hais tias kuv lawb tsawg moos. Kuv hais tias tej zaum kuv lawb li 5 moos kheeb tej ntawd. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias yog li ntawd ib pliag nws tuaj es wb mus noj mov. Kuv hais rau nws hais tias tsam kuv lawb ntawv los lig lig koj tuaj txog tsaus ntuj lawm. Nws hais tias nws mam li tuaj nyob ua ntej tos kuv. Kuv thiaj li hais tias ua li ntawd los tau. Hnub ntawd kuv kawm ntawv los ces nws thiaj li tuaj, wb thiaj li tau mus noj mov. Wb noj noj mov tag kuv kuj tsis paub, tej zaum nws los nws xav hais tias ntshe kuv tsis tau muab hluas nraug thiab. Nws txawm hais rau kuv hais tias nws nyiam kuv lawm, kuv puas kam ua nws tus hluas nkauj. Kuv luag luag kuv thiaj li hais rau nws hais tias kuv tsis kam os, vim hais tias kuv twb muaj tus hlub lawm, kuv twb muaj tus qhaib lawm os. Tos kuv kawm ntawv tag xwb wb twb yuav sib yuav. Zoo siab kawg uas koj tseem nyiam kuv. Cia wb ua phooj ywg xwb, vim hais tias koj tuaj txog hauv teb chaws Nplog no los koj twb tsis paub leej twg, koj paub kuv xwb ces cia kuv ua koj tus phooj ywg. Koj tsis paub yam twg los koj nug kuv tau. Ho kuv los kuv tseem tab tom kawm ntawv Suav thiab muaj ntau ntau yam kuv twb tsis nkag siab. Cia wb ua phooj ywg es kuv thiaj li tau nug koj, koj thiaj li tau nug kuv xwb. Nws txawm chim chim siab, nws cia li hais rau kuv hais tias ua cas kuv hmoov phem ua luaj, kuv nrhiav hluas nkauj txog qhov twg los tsis pom, tsis muaj leej twg kam tham kuv li. Thaum ub kuv kuj tau muaj ib tug hluas nkauj nyob rau tim peb teb chaws tid thiab, wb twb sib tham tau xya xyoo lawm. Tab sis mas nej yeej paub zoo, peb neeg Suav ces yog hais tias yus tham naj tsis zoo tsis siab npaum li tus poj niam ces tus poj niam ntawd yuav tsis kam nyiam yus, yuav tsis kam yuav yus. Yog li ntawd kuv tus hluas nkauj wb kuj sib tham los tau xya xyoo lawm, tab sis mas nws tau txoj hauj lwm zoo tshaj kuv, nws thiaj li muab kuv tso tseg lawm. Ua cas kuv yuav hmoov phem ua luaj, nws txawm piav piav nws txoj kev hlub li no rau kuv. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias txhob tu siab mas, yog hais tias nws tsis xaiv koj los tej zaum nws kuj tsis yog koj tus niam tsev, koj mam li nrhiav dua tom ntej, tej zaum tsis tau txog koj tus xwb os. Kuv txawm hais li no rau nws, ces nws txawm ua lub ntsej muag ntsho ntsho chim chim siab thiab. Wb tham tham li ntawd xwb ces kuv rov qab los lawm. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias yog kuv tsis kam ua nws tus hluas nkauj los kav liam, es cia wb ua phooj ywg. Yog hais tias kuv ho pom tus hluas nkauj twg, kuv ho muaj cov phooj ywg es tsis tau muaj hluas nraug nyiam nws los kuv ho qhia nws thiab. Ces wb kuj tham tham li ntawd xwb. Dhau los ob peb hnub tom ntej no lawm, nws sau ntawv rau kuv hais tias nws yuav tuaj ua si ntawm kuv no thiab. Nws kuj tuaj ces wb kuj ncig ncig hauv peb lub vaj loog hauv no xwb. Nws thiaj li pom kuv ib tug muj, kuv thiaj muab kuv tus muj tus tiv tauv los saib saib ces nws thiaj li pom kuv tus muj ntawd. Nws hais kuv hais tias, tus no yog koj tus phooj ywg los? No kuv hais tias yog kawg mas. Nws txawm hais tias nyob rau qhov twg? Kuv thiaj li teb nws hais tias kuv tus phooj ywg no nyob rau Xeev Khuam, nws kuj paub hais lus Suav thiab, nws thiab peb kawm ntawv Suav ua ke. Tus Suav ntawd nws thiaj li hais tias, yog li ntawd no koj puas kam koj muab nws tus npawb xov tooj rau kuv? Kuv thiaj li tias tau kawg, ib chim tso kuv mam li nrhiav kuv mam muab rau koj. Wb tau taug kev li ntawd tag ces nws kuj rov qab mus lawm. Kuv thiaj li tau xa kuv tus phooj ywg ntawd tus npawb xov tooj mus rau tus phooj ywg Suav ntawd. Nws kuj sau sau ntawv nrog kuv tus phooj ywg poj niam ntawd thiab. Nkawd sib sib sau ntawv, ces kuv tus phooj ywg poj niam ntawd kuj sau ntawv tuaj nug kuv hais tias puas yog kuv muab ib tug npawb rau Suav. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias yog kawg, tus ntawd yog kuv tus phooj ywg thiab wb sib paub tom khoom cwb tod, nws kuj yog ib tug neeg zoo kawg, koj lam nrog nws sau ntawv ua si mas. Kuv tus phooj ywg ntawd kuj hais rau kuv hais tias, o, ua li los, tsuas paub hais tias yog koj muab rau xwb tsis yog tej neeg tom tej ces zoo los mas no. Kuv tias yog kawg, twb yog kuv muab xwb os, nws yog ib tug neeg zoo kawg. Dhau ntawd los tus phooj ywg Suav ntawd kuj tsis sau ntawv rau kuv lawm. Tej zaum nws sau ntawv rau kuv tus phooj ywg ntawd, nkawd kuj tham tham ua si, mus mus los los kuj pais noj mov li ntawd thiab, tab sis kuv kuj tsis paub hais tias xyov lawv tham lawm dab tsi thiab. Twb tau ntev ntev no kuv tsis laib sau ntawv rau nws lawm. Muaj ib hnub kuv muaj ib tug phooj ywg nws txawm nug kuv ib qho phas xas Suav, ces kuv ho tsis paub thiab. Kuv thiaj li xav hais tias Yog li ntawd cia kuv mam li nug kuv tus phooj ywg Suav ntawd seb hais li cas. Kuv thiaj li sau ntawv rau nws, kuv thiaj li xa qhov ntawv ntawd rau nws hais tias, qhov ntawv ntawm no nej lus Suav yuav hais li cas? Nws qhia rau kuv tag, ces nws txawm hais tias kuv nyob qhov twg lawm. Kuv hais tias kuv tseem nyob nram peb lub hauv phav qub no xwb. Nws thiaj hais rau kuv hais tias ib pliag nws los ua si nram kuv no, nrog kuv taug kev ib pliag hauv peb lub hauv phav no puas tau? Kuv hais tias tau kawg mas, es koj tsis mus ua si kuv tus phooj ywg ntawd los? Nws hais tias mus kawg, tam sim no kuv tseem nrog nws nyob, tab sis ib pliag no nws yuav mus tsev lawm, tseem ntxov ntxov thiab, kuv los nrog koj taug kev ib pliag. Kuv thiaj li tias tau kawg mas. Ib me pliag ntawd nws los txog nws thiaj li hu xov tooj rau kuv, kuv thiaj li tawm tuaj. Wb txawm taug taug kev hauv peb lub vaj loog hauv no, kuv thiaj li nug nws hais tias zoo li cas xwb, koj puas nyiam tus hluas nkauj ntawd thiab? Kuv tus phooj ywg Suav ntawd thiaj li hais rau kuv hais tias kuj zoo thiab, kuj hais lus sib qhaub thiab, tab sis mas cas zoo ib yam li yus tseem kees kees cai, tseem tsis tshua zoo hais lus, zoo ib yam li yus hais lus los tseem muaj ntsis txaj muag tsawv, tsis zoo ib yam li koj wb es yus hais dab tsi los tau. Nws tus cwj pwm tsis tshua zoo ib yam li koj tus, es zoo ib yam li yus yuav hais dab tsi los zoo ib yam li tsis tshua zoo hais xwb. Kuv luag luag ces kuv txawm hais rau nws hais tias, a yam, neb nyuam qhuav sib ntsib xwb ces kuj zoo li ko, neb sib ntsib ntev ntev mus ces hais tsis zoo ib yam li wb lawm thiab mas. Nws thiaj li hais tias, yog, tej zaum kuj yog sij hawm luv dhau lawm, cia sib ntsib ntev mus seb ho yuav zoo li cas. Wb txawm taug taug kev taug taug ncig ncig hauv peb lub vaj loog no tag ces kuv thiaj hais rau nws hais tias kuv yuav los saib ntawv thiab es kom nws mus tsev. Zaum no nws nyob qhov twg lawm? Nws thiaj hais rau kuv hais tias kuv twb los nyob ze ze ntawm koj no lawm os, kuv nyob tim qab tab laj khej tid xwb. Kuv tias, o, leej twg coj koj los nrhiav chaw nyob tid na? Nws thiaj li hais tias nws los nrhiav, muaj ib tug hluas nkauj kuj paub lus Suav tsawv thiab coj nws mus nrhiav, es nws nyob tid lawm no. Kuv thiaj tias, o, yog li ko ces zoo mas. Wb kuj sib tham li no xwb, nws kuj rov qab mus tsev lawm. Wb kuj tsis tshua sib sau ntawv, yog hais tias tsis muaj ntawv nug ces kuv kuj tsis sau ntawv rau nws, nws los kuj tsis sau ntawv rau kuv. Nyob nyob muaj ib hnub ua cas nws ho sau ntawv rau kuv hais tias kuv tus phooj ywg ntawd pem twg lawm, ua cas nws sau ntawv mus kuv tus phooj ywg ntawd tsis teb. Kuv txawm hais tias xyov, kuv tsis paub thiab, ces kuv mam li nug seb. Kuv txawm sau ntawv mus nug kuv tus phooj ywg poj niam ntawd. Ib chim ntev loo nws mam li teb kuv, kuv hais rau nws hais tias nws mus qhov twg lawm. Kuv tus phooj ywg Suav ntawd tuaj nrhiav nws tab sis mas tsis pom nws, sau ntawv los tsis hnov nws teb, es yog nws ua cas lawm. Tus phooj ywg Suav ntawd txhawj txhawj nws. Ces kuv tus phooj ywg poj niam ntawd thiaj li hais tias, twb yog kuv rov qab los pem zos no, kuv los fwm ngas lawm, kuv tsis muaj sij hawm kuv thiaj li tsis tau teb nws. Nws kuj hais li no rau kuv xwb, ces kuv txawm hais li no rau kuv tus phooj ywg Suav ntawd. Kuv kuj tsis paub thiab xyov nkawd ua nkawd li cas. Muaj ib hnub ces nws txawm rov qab hais rau kuv hais tias, xyov tes nws kuj tsis paub hais tias kuv tus phooj ywg ntawd muaj hluas nraug lawm los tsis tau, tab sis mas nws tsis kam qhia. Tab sis tam sim no nws sau ntawv mus los tus phooj ywg ntawd pheej tsis tshua teb nws es nws tsis paub hais tias yog vim li cas lawm. Qhov tseeb tiag kuv yeej paub lawm hais tias kuv tus phooj ywg poj niam ntawd nws kuj muaj ib tug hluas nraug, tab sis kuv ho tsis paub hais tias xyov nkawd sib tso lawm los tsis sib tso. Kuv thiaj li hais rau kuv tus phooj ywg Suav ntawd hais tias, li ntawd los kuv kuj tsis paub thiab tiag, es koj nrog nws tham zoo li cas xwb, koj puas tau hais rau nws hais tias koj xav ua nws tus hluas nraug, es nws puas tau muaj hluas nraug no? Kuv tus phooj ywg Suav ntawd thiaj li hais rau kuv hais tias, kuv twb nrog nws tham lawm thiab kuv kuj nug nws tab sis nws kuj tsis tau qhia kuv kom tseem ceeb thiab, nws tsuas hais tias nws tsis muaj hluas nraug no xwb. Tab sis cas zoo ib yam li nws pheej tsis xav teb kuv, kuv tsis paub tias yog ua li cas. Kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas thiab. Kuv xav hais tias nws muaj hluas nraug lawm los tsam ib pliag nws thiab nws tus hluas nraug nkawd ho sib tso. Kuv yuav hais tias nws tsis muaj no los tsam nkawd ho tseem sib tham thiab. Kuv tsis paub yuav hais li cas thiab, kuv thiaj li hais tias, cia nyob ntev mus seb zoo li cas mas, yog hais tias nws ho tsis teb koj lawm los mam li nrhiav dua, tseem muaj coob os. Wb txawm tham tham li no xwb, ntev mus ntev tuaj tej zaum kuv tus phooj ywg ntawd tsis sau ntawv rau nws, nws sau ntawv mus los kuj tsis teb thiab. Nws rov qab hais kuv dua, ces kuv thiaj li sau ntawv rau kuv tus phooj ywg poj niam ntawd. Ces kuv tus phooj ywg poj niam ntawd thiaj li hais tias kom kuv hais rau nws hais tias nws muaj hluas nraug lawm, es kom nws mam li mus nrhiav dua lwm tus. Yog li ntawd kuv thiaj li tau hais rau kuv tus phooj ywg Suav ntawd hais tias nws muaj hluas nraug lawm, es kom kuv tus phooj ywg Suav ntawd mam li nrhiav dua lwm tus. hais ib yam li nws hais no rau kuv tus phooj ywg Suav. Txij thaum ntawd los ces kuv tus phooj ywg Suav ntawd kuj tsis mus ua si nws lawm. Thaum twg nws khoom ces nws pheej tuaj nrog kuv taug kev hauv peb lub vaj loog no. Wb kuj taug taug kev hauv vaj loog no pais pais los los li ntawd xwb. Kuv kuj tsis paub hais tias nws nyiam kuv npaum li cas thiab, ho nyob li ntawm kuv ces kuv tsuas saib nws yog kuv tus phooj ywg xwb. Kuv kuj tau qhia nws rau kuv tus hluas nraug. Kuv kuj tau qhia rau kuv tus aib twm hais tias kuv tau paub ib tug Suav es li ntawd li ntawd li ntawd es wb yog phooj ywg li ntawd li ntawd rau kuv tus aib twm thiab. Kuv tsis paub hais tias xyov kuv tus aib twm xav li cas, tab sis nyob li ntawm kuv ces kuv tsuas xav hais tias nws yog kuv tus phooj ywg, cia ua phooj ywg xwb. Sib ntsib li ntawd ces twb ntev ntev tom qab no, peb ho kawm kawm ntawv txog rau thaum 30 kuv kuj tsis tau mus tsev, vim hais tias peb tsis phav ntawv li ces kuv tsis tau mus tsev. Tej zaum kuv tus aib twm twb chim chim siab lawm, tab sis vim tsis phav ntawv ces kuv tsis mus tsev. Aib twm thiaj li cem cem hais tias, Yog xyov nej kawm ntawv ko kawm ntawv ruam los kawm ntawv ntse, ua cas luag tej phav tag es nej tsis phav li na? Kuv thiaj li luag luag, kuv thiaj hais rau aib twm tias, Xyov tiag, twb xav xav phav los ua cas lawv tsis phav li. Ces yog yus phav yus rov qab tuaj txog ces tsam yus poob ntawv lawm yus caum tsis tau lawv, ces kuv thiaj li tsis los. Wb txawm tham tham li no xwb. Dhau ntawd los thaum uas los txog rau thaum yuav txog hnub Valentine uas yog hnub kev sib hlub ntawd, kuv thiaj li hais rau aib twm hais tias, Aib twm, xyoo no kuv los tsis tau pem tsev ko lawm ces yog koj khoom no koj kuj tuaj nram kuv no, koj kuj tuaj nrog kuv nyob li ib as thiv koj mam li rov qab mus tsev mog. Aib twm thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces cia txog hnub Valentine aib twm mam tuaj. Kuv thiaj li hais tias, Ua li ntawd los tau. Tab sis aib twm kuj tuaj ua ntej hnub Valentine lawm thiab. Txog hnub Valentine ces aib twm rov qab mus tsev lawm. Aib twm tuaj nrog kuv nyob tau ib as thiv. Lub sij hawm ntawd ces ho yog lub sij hawm thaum uas peb kawm ntawv tom khoom cwb es yuav tag lawm thiab. Yog li ntawd peb cov muj peb sawv daws peb thiaj li tau hais tias peb yuav coj a cas pais noj ib pluag mov, thiab peb yuav tau mus noj ib pluag mov ua ke, tsam lwm hnub peb kawm ntawv tag ces peb sib ncaim lawm peb tsis sib ntsib, nyias yuav mus nrhiav nyias hauj lwm. Yog li ntawd peb sawv daws thiaj li pom zoo li ntawd. Tab tom haum hnub uas kuv tus aib twm tuaj txog rau hauv Vias Cas no, hmo ntawd tsaus ntuj yog hmo uas peb yuav mus noj mov ua ke. Kuv tseem mus kawm ntawv, hnub ntawd ces yeej tseem kawm ntawv. Aib twm tuaj txog thaum sawv ntxov kuv twb mus kawm ntawv lawm, tab sis kuv rov qab qiv kuv ib tug phooj ywg lub tsheb los tos aib twm los tso rau tom kuv hoob no. Kuv hais tias kom aib twm nyob, aib twm npaj aib twm tus kheej, ib chim kuv mus kawm ntawv los kuv yuav coj aib twm mus ib qho dab tsi. Yog li ntawd kuv kuj tsis qhia rau aib twm hais tias kuv yuav coj aib twm mus noj mov thiab. Ua ntej thaum uas aib twm yuav tuaj txog nram kuv no, ob hnub dhau los ntawd txawm muaj ib tug hluas nkauj sau ntawv rau kuv. Kuv kuj tsis paub hais tias nws yog leej twg thiab. Nws sau ntawv rau kuv, kuv kuj teb nws. Kuv txawm nug hais tias nws yog leej twg. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, kuv puas yog aib twm tus hluas nkauj? Kuv hais tias kuv yog kawg. Es nws yog leej twg cas nws thiaj li paub aib twm? Nws hais rau kuv hais tias nws yog aib twm tus muam xwb. Ces kuv kuj xav hais tias tej zaum yog aib twm tus muam xwb tiag, vim hais tias aib twm kuj muaj ib co muam sau sau ntawv rau kuv thiab. Kuv kuj tsis xav dab tsi, wb sau sau ntawv li ntawd xwb. Hnub uas aib twm tuaj txog rau nram kuv no ces thaum kuv mus tos aib twm los cia rau hauv kuv hoob tag kuv mus kawm ntawv rov qab los txog. Kuv tsis nco qab hais tias xyov yog aib twm wb muaj me ntsis lus me me li cas zoo yam li wb tsis tshua sib kaj siab. Ib me pliag ntawd kuv thiaj li xav hais tias qhov niag teeb meem me me no xwb kav liam tsis txhob hais lawm, cia kuv coj aib twm mus nrog peb noj mov ua ke. Yog li ntawd, thaum aib twm tu aib twm tus kheej tag, kuv los tu kuv tus kheej tag thiab, wb thiaj li tau mus rau tom peb lub hiam khoom cwb tod. Kuv twb muaj ob tug phooj ywg tuaj txog tod ua ntej lawm. Peb txawm thaij thaij duab tod. Aib twm ces aib twm tsis los nrog peb thaij duab, aib twm tseem zaum rau ntawm lub tsheb, peb tseem thaij duab tos peb cov a cas lawv tseem npaj tsis tau tiav. Ib me pliag kuv thiaj dhia los hais tias, Aib twm, peb mus thaij duab. Aib twm hais rau kuv hais tias, Nej thaij xwb, kuv tsis thaij. Kuv saib ua cas aib twm kua muag teev yees. Kuv kuj tsis paub hais tias xyov aib twm xav li cas, kuv txawm hais tias, Mus mas, mus peb mus thaij duab los wb thaij duab ib zaug ntawm peb lub hiam no zoo zoo nkauj kawg. Aib twm hais tias, Nej thaij xwb os, kuv tsis phim nej. Tej zaum Aib Twm yuav xav hais tias Aib Twm yog ib tug neeg tsis kawm ntaub tsis kawm ntawv, yog ib tug neeg ruam ruam, es ntshe Aib Twm yuav tsis phim peb. Yog hais tias Aib Twm nrog kuv ces ntshe kuv yuav txaj txaj muag rau kuv tej phooj tej ywg. Tej zaum Aib Twm yuav xav li no. Tab sis mas Aib Twm, kuv hais rau koj, tej zaum koj yeej paub zoo, kuv yeej ib txwm hais rau koj hais tias txawm koj tsis kawm ntaub kawm ntawv, koj tsis txawj tsis ntse los kuv yeej yuav hlub koj, kuv yeej yuav lees txais koj. Hauv kuv lub siab, hauv kuv lub hlwb, kuv tsis tau xav hais tias koj yog ib tug neeg ruam tsis txawj tsis ntse, koj yuav tsis phim kuv. Txawm hais tias niaj hnub no kuv yuav tau tuaj kawm ntawv li no los kuv saib koj yeej tseem yog ib tug neeg uas ntse tshaj plaws. Koj ntse tshaj plaws txhua tus uas kuv paub. Koj yog ib tug neeg muaj peev xwm tshaj txhua tus. Kuv tsis xav hais tias koj yuav yog ib tug neeg dog dig tsis muaj dab tsi zoo rau kuv. Kuv yeej tsis xav li no. Txawm hais tias luag tej yuav zoo npaum li cas, yuav muaj nyiaj npaum nplooj npaum tsuag, muaj tsheb loj tsheb cav txhua nrho los kuv tsis xav hais tias lawv yuav zoo tshaj koj, kuv tsis xav hais tias kuv yuav xaiv lawv. Koj xwb thiaj li yog tus neeg uas muaj peev xwm tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub siab. Kuv ntsia koj yog ib tug neeg tseem ceeb tshaj plaws rau kuv. Tab sis mas koj, kuv tsis paub hais tias koj xav li cas. Tej zaum koj yuav muab koj tus kheej saib qis qis, tab sis mas kuv hais rau koj nawb mog, koj yog ib tug neeg tshwj xeeb tshaj plaws rau hauv kuv lub neej os. Yog li ntawd Aib Twm thiaj li tsis kam mus, tab sis kuv kuj muab Aib Twm rub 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 rub, ces Aib Twm kuj nqis los. Aib Twm wb txawm los thaij ob peb nrawb duab ntawm peb lub hiav ntawd. Dhau ntawd ces kuv ho kom Aib Twm thaij kuv cov phooj ywg peb sawv daws. Peb thaij thaij duab li ntawd ib pliag peb cov a cas lawv npaj tag lawv tawm tuaj, peb txawm thaij ob peb nrawb duab ntawd tag. Ces hmo ntawd peb thiaj li tau mus noj npus fev nyob rau nram lawv lub hab Npas Kius lawm. Hmo ntawd a cas lawv kuj tso tso dag kuv hais tias ua cas hmo no kuv niam ua zoo zoo nkauj, puas yog kuv muaj hluas nraug kuv thiaj li ua zoo zoo nkauj. Kuv thiaj li hais rau a cas lawv hais tias, a yog kuv hais tsis zoo nkauj txhua hnub txhua hmo li, hmo no nej mam li pom kuv zoo nkauj xwb ntag. Tab sis peb hais lus Suav xwb ces kuv tus Aib Twm kuj tsis paub. Peb tus a cas txawm nug kuv hais tias, nws puas yog koj tus hluas nraug? Kuv hais tias yog mas, nws yog kuv tus hluas nraug, nws nyuam qhuav tuaj pem tsev tuaj. Kuv yeej qhia ncaj qha rau peb cov a cas, rau peb cov muj txhua leej txhua tus. Kuv yeej tsis txaj muag qhov uas kuv muaj ib tug hluas nraug zoo li koj Aib Twm. Kuv yeej qhia koj rau lawv, kuv txawm qhia koj lub npe rau lawv thiab qhia hais tias koj nyob qhov twg, koj muaj tsawg xyoo, rau peb cov a cas lawv tib si. Hmo ntawd peb noj noj npus fev tag a cas lawv tsis tau los, ces Aib Twm tuaj ib hnub Aib Twm kuj sab sab lawm thiab, ces kuv txawm hais rau a cas hais tias, hmo ntawd kuv tus tij laug nws ho yuav yuav nws lub tsheb thiab, wb ho caij kuv tus tij laug lub tsheb xwb thiab ces kuv txawm hais rau a cas hais tias wb yuav los lawm, wb yuav xa tsheb los rau lawv thiab es kom ib pliag a cas lawv mam li lawv qab. Yog li ntawd lawv kuj dag dag, lawv kuj tso tso dag tso luag hais tias, yeej paub los nws yeej maj maj xa tsheb li os, lawv kuj tso tso dag tso luag li no thiab. Tab sis kuv kuj hais rau lawv hais tias wb xa tsheb tiag tiag xwb hos. Aib Twm tau tuaj nrog kuv nyob li ib as thiv ntawd xwb, Aib Twm kuj rov qab mus tsev lawm. Kuv rov qab nyob yam kho siab khuav, wb rov qab tau sib ncaim dua. Thaum Aib Twm mus tsev lawm ces peb yeej rov qab kawm ntawv xeem ntawv, kawm ntawv xeem ntawv li ntawd los txog rau thaum txog uas Suav lub npus ces Suav phav lawm, peb thiaj li tau phav ntawv. Yog li ntawd kuv thiaj li tau rov qab mus pem tsev. Mus nyob tsis ntev xwb kuv ho rov qab tuaj lawm. Kuv rov qab tuaj txog ces peb rov qab kawm ntawv lawm thiab. Peb tuaj kawm tau ob peb nyuag hnub xwb, ces ho muaj tus kab mob COVID no los lawm, ces peb txawm tsis tau mus kawm ntawv nyob rau tom hoo hias. A cas lawv los lawv kuj ntshai ntshai thiab ces peb thiaj li tsis tau mus kawm ntawv, peb thiaj li los phav nyob tom hoob phav no lawm. Peb twb nyob tau li ib hlis ntau lossis haj muaj ob hlis ntawd lawm. Kuv ib tug phooj ywg uas nws nyob ze rau hauv Vias Cas no, ces nws kuj mus tsev ntev lawm. Tshuav kuv thiab kuv ib tug phooj ywg uas nyob rau Loos Pab Npas wb, wb nyob nyob ua ke. Thaum uas yuav muaj ob hlis ntawd los yog twb ob hlis ntawd, ces nws hais tias nws yuav mus tsev thiab nws twb mus ua ntawv tag nws yuav mus tsev lawm, ces nws thiaj li mus tsev lawm. Tshuav kuv ib leeg nyob lawm xwb. Thaum ntawd ces kuv tus phooj ywg Suav los, Nws kuj tsis mus qhov twg lawm thiab, muaj tej thaum nws khoom ces nws pheej tuaj nrog kuv taug kev ua si. Tej thaum nws laj laj nyob ces nws kuj tuaj nrog kuv taug taug kev hauv peb lub vaj loog no li ntawd xwb thiab ces nws kuj rov qab mus lawm. Kuv kuj nug nug nws hais tias nws nrhiav hluas nkauj nws puas tau pom tus ntxim siab lawm li cas li cas. Nws kuj hais rau kuv hais tias nws kuj nrhiav tsis tau cov uas zoo ntxim nws siab thiab. Hauv nws lub siab mas nws yeej nyiam kuv, tab sis mas kuv ho muaj hluas nraug lawm, ces nws tseem niaj hnub nrhiav los kuj nrhiav tsis tau. Thiab ib qho nyuaj kawg nws tsis paub lus Nplog, ces txawm muaj tej tug nws nyiam los nws tsis paub yuav nrog lawv tham li cas. Yam zoo tshaj ces yog lawv yuav tsum paub nws cov lus thiab, es sib tham seb puas sib nkag siab li ntawd mas yus thiaj li nyiam lawv. Ces kuv kuj hais tias yog kawg thiab mas, ua cas koj ho tsis kawm ntawv Nplog mas? Nws thiaj hais rau kuv hais tias nws twb kawm kawm tab sis zoo yam li ntawv Nplog kawm nyuab nyuab, ces nws thiaj li muab tso tseg nws tsis kawm lawm. Kav liam ces nws mam li maj mam nrhiav nyob li ntawd mus seb puas ntsib. Wb kuj tham tham lus ua phooj ua ywg li no xwb. Muaj tej thaum uas kuv mus kawm ntawv nyob rau tom Hoos Hias ntawd ces yog thaum twg uas peb lawb ces nws kuj sau ntawv rau kuv, nws kuj tuaj wb kuj mus noj mov rau nram xum a has Mos Xos thiab. Muaj tej thaum nws kuj yuav txiv hmab txiv ntoo tuaj rau wb noj ua si lub sij hawm uas peb lawb ntawd uas peb so ntawv ntawd thiab. Dhau ntawd los kuv kuj qhia qhia rau kuv tus aib twm hais tias nws kuj ua zoo rau kuv, wb kuj ua phooj ywg zoo zoo. Tab sis kuv kuj tsis xav hais tias xyov aib twm yuav xav li cas. Tej zaum nyob rau hauv aib twm lub siab ces aib twm yuav xav hais tias ntshe kuv tham nws. Tab sis kuv yeej qhia qhov ncaj ncaj rau aib twm hais tias kuv tsis tham nws, kuv yog nws tus phooj ywg, nws yog kuv tus phooj ywg. Yus kawm lawv li phas xas ces yus kuj xav muaj ib tug phooj ywg uas yog Suav thiab es yus thiaj li paub. Thiab ib qho tseem ceeb los yus twb kawm kawm li no, yog hais tias tsis muaj tus los nrog yus tham ces tsam ib pliag yus ho yuav hnov qab, txawm yus kawm tau los tsam yus hais tau tib tug niag tshav txawv. Ces cia muaj ib tug phooj ywg Suav los nrog yus tham thiab yus thiaj tau. Kuv kuj hais hais li no rau aib twm xwb thiab. Muaj ib hnub nws txawm hais rau kuv hais tias kuv puas xav mus kawm tsav tsheb. Kuv hais rau nws hais tias pais kawm tsav tsheb li cas? Nws hais rau kuv hais tias kuv puas muaj npais khav khij tej. Kuv tias kuv tsis muaj. Nws thiaj li hais tias yog li ntawd kuv puas xav mus kawm? Yog kuv xav mus kawm no kom kuv mus kawm. Ziag no kuj tsis kim thiab, thiab kuj kawm tsis nyuab, tsam lwm hnub ces nyuaj nyuab thiab ho tsis muaj sij hawm mus kawm. Kuv hais rau nws hais tias kuv kuj xav mus kawm thiab, tab sis cia ob peb hnub kom kuv muaj nyiaj tso kuv mam li mus, tam sim no kuv tsis tau muaj nyiaj mus kawm. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias yog tias kuv mus kawm ces kuv txais nws li nyiaj mus kawm, es lwm hnub kuv muaj los kuv mam muab rau nws. Kuv txawm hais rau nws hais tias, ub, kuv twb tsis muaj nyiaj, yog koj tseem kom kuv txais koj li nyiaj mus kawm xwb ces kav liam os, cia thaum twg kuv muaj nyiaj kuv mam li mus kawm. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, o, yog hais tias koj ho tsis muaj nyiaj tiag tiag los kuv pab koj mus kawm los yeej tau kawg. Kuv tuaj ntawm no kuv twb vam kom koj pab kuv xwb, qhov niag no xwb tsis ua li cas, me me xwb. Yog hais tias koj kam mus kawm kuv mam li muab nyiaj rau koj coj mus kawm tsis ua li cas. Yog li ntawd kuv thiaj li tau mus kawm tsheb, kuv thiaj li mus com npe. Kuv kuj hais rau Aib Twm hais tias kuv yuav mus kawm tsheb. Aib Twm kuj tsis kam, Aib Twm hais tias txawm kawm tau los twb tsis muaj tsheb tsav, ces lam kawm los nkim xwb. Tab sis kuv muab xav ib qho kuj yog ib yam li tus Suav ntawd hais, tsam lwm hnub kuv kawm tag kuv mus ua hauj lwm lawm, kuv ho tsis muaj sij hawm los kawm tsav tsheb vim hais tias kuv los kuv kuj tsis tau muaj npai qhab khij thiab. Kuv kuj tsis tsam ib pliag kuv pais ua hauj lwm lawm ces kuv tsis muaj sij hawm lawm, ces kuv yuav tsis khoom los kawm. Lub sij hawm no peb twb nyob dawb xwb, peb twb tsis laib kawm ntawv ces cia kuv mus kawm. Kuv hais Aib Twm tab sis Aib Twm yeej tsis kam kiag li. Tab sis mas kuv kuj mus kawm lawm thiab. Kuv muab xav xav lawm, tej zaum Aib Twm tsis muaj nyiaj ces Aib Twm kuj yuav hais li ntawd hais tias kom kuv tsis txhob mus kawm. Tab sis mas zaum no yog lawv pab rau kuv mus kawm xwb ces cia kuv mus kawm. Kuv thiaj li mus kawm lawm. Thaum kuv mus kawm kuv mus rau npe, kuv kuj thaij kuv daim npais rau npe ntawd rau Aib Twm saib thiab. Tej zaum Aib Twm yuav tsis zoo siab rau kuv, tej zaum Aib Twm yuav xav ntau tshaj qhov uas kuv thiab nws wb yog phooj ywg lawm. Tej zaum Aib Twm yuav xav hais tias yog wb yog phooj ywg xwb nws yeej tsis pab kuv. Tab sis mas kuv tsis paub hais tias nej ua phooj ywg nrog neeg txawv teb chaws es zoo li cas. Tab sis nyob li ntawm kuv thiab tus phooj ywg Suav ntawd, wb yeej ua phooj ywg zoo tshaj plaws. Tej zaum lawv kuj nyiam yus thiab, tab sis yus hais rau lawv hais tias yus muaj tus qhaib muaj tus zoo yuav sib yuav xwb. Ces tej zaum lawv nyiam nyiam yus los lawv tsis pom qab li cas, ces lawv ho tsis paub leej twg thiab. Ces lawv ho xav hais tias muaj dab tsi los lawv twb nug yus, muaj dab tsi los yus twb pab lawv xwb thiab, ces cia lawv pab yus. Yog li ntawd kuv thiaj li tau mus kawm tsav tsheb lawm, ib txwm yeej tsis zoo siab kiag. Tab sis kuv xav hais tias txhua yam no yog kuv ua txhawm rau kuv thiab ua txhawm rau ib txwm wb lub neej los yav tom ntej. Tsam ib pliag kuv ho tsis muaj sij hawm los kawm, lwm hnub ces ho yuav nyuaj nyuaj ib yam li nws hais. Kuv thiaj li tau mus kawm tsav tsheb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces tshuav kuv ib leeg lawm xwb. Kuv thiaj li hu xov tooj rau ib txwm, ib txwm wb kuj sib sib hu xov tooj, kuv thiaj hais kom ib txwm tuaj nrog kuv nyob. Zaum ntawd ib txwm thiaj li tuaj nrog kuv nyob, wb nyob tau ib hlis txwm nkaus. Lub sij hawm ib hlis ntawd nws kuj muaj teeb meem tshwm sim rau wb txoj kev hlub. Muaj ib hnub kuv mus kawm tsav tsheb, thaum uas kuv tus hluas nraug tuaj lawm, ces kuv txawm hais rau kuv tus phooj ywg Suav ntawd hais tias, kuv tus hluas nraug tuaj nrog kuv nyob lawm, koj tsis txhob tuaj ntsib kuv lawm, tsam ib pliag kuv tus hluas nraug ho yuav xav li cas rau wb, vim hais tias nws twb tsis paub wb cov lus thiab, tsam ib pliag nws ho yuav xav li cas. Txawm hais tias kuv hais tias koj yog kuv tus phooj ywg, wb yog phooj ywg xwb los tsam nws ho yuav xav li cas. Sij hawm tsis txaus ces cia kuv hais li no ua ntej tso. Thov caw nej los mloog txuas ntxiv rau phab tom ntej no, thov ua tsaug ntau ntau.